הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא מציעא, דף כ"א, מ'הייבט אן די צווייטע פרק, פרק אלו מציאות, א ברסלב'ע פרק, דער הייליגער רבי האט געזאגט אז ייאוש איז נישט פארהאנען, און אויב איינער איז זיך מייאש וואס ער דערלייגט, פארלירט ער אלעס. סתם אזוי א מענטש פארלירט א חפץ, איז דא א מצוה פון השבת אבידה. אבער ס'דא מאלן, ס'דא צייטן וואס מ'ווייסט דאך נישט ווער דער בעל הבית איז. אז מ'טרעפט געלט אויפן גאס, איז דער בעל הבית זיך מייאש געווענליך. אז ער איז זיך מייאש. קומט איינער און טרעפט עס, איז עס זיינס. איז וואס דארף מען יא צוריק געבן, וואס דארף מען נישט צוריק געבן? אלו מציאות, די מציאות וואס דו טרעפסט שלו, דאס קענסטו האלטן פאר דיר, און ואלו מציאות, און די מציאות, זאכן וואס דו טרעפסט, דאס איז חייב להכריז, ביסטו מחויב אויסצורופן און שטעלן צעטלעך, השבת אבידה צעטלעך, מקיים זיין די מצוה פון די תורה, פון צוריקקערן אן אבידה. הייבט די הייליגע משנה אן אזוי, מצא אלו מציאות שלו, די זאך אז דו טרעפסט אויפן גאס, קענסטו עס אהיים טראגן. מצא פירות מפוזרין, מען טרעפט אויסגעשפרייטע פרוכט. עטס געדענקטס אלע די גמרא ווייל מען פירט זיך ביי אונזערע מוסדות אז מען הייבט אן אין כיתה ה' געווענליך לערנען אלו מציאות, יא? אלע האבן שוין געלערנט מסתם התחלת הגמרא די ערשטע עמוד. מצא פירות מפוזרים האט געטראפן אויסגעשפרייטע פירות. מעות מפוזרות אויסגעשפרייטע געלט. די גמרא וועט שוין זאגן ווי ווייט אויסגעשפרייט און וואס הייסט צוזאמגעלייגט, מיר זעהן די גמרא. עגולי כריכות, בינטלעך, בינטלעך, בינטלעך פון פון ברשות הרבים, א פלאץ וואס מענטשן דרייען זיך, עיגולי דבילה, אזעלכע צוזאמגעפרעסטע פייגן, כיכרות של נחתום. בעקערי חלות, בעקערי ברויט, נישט קיין סימן, מ'קען נישט וויסן וועמען ס'איז, מחרוזות של דגים, שנירעלעך מיט פיש, א שטריק מיט פישעלעך, אדער חתיכות של בשר, שטיקלעך פלייש, גיזי צמר, שטיקלעך וואל, הלקוחים ממדינתן, וואס מ'קויפט עס אזוי, ניצי פשתן, לשונו של ארגמן, אזעלכע צינגען פון פערפל וואל, הרי אלו שלו דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט די אלע זאכן קענסטו אהיימטראגן. העלאו? די אלע זאכן קענסטו אהיים טראגען, און ס'איז א מענטש איז זיך מייאש פון דעם, ס'איז הפקר, דו גייסט דו טרעפסט הפקר, הפקר קענסטו נעמען. רבי יהודה אומר כל שיש בו שינוי, יעדע זאך וואס איז אביסל אנדערש פון געווענליך, חייב להכריז ביסטו יא מחיוב עס אויסצורופן, כיצד? מצא עיגול ובתוכו חרס, אז דו טרעפסט צוזאמגעפרעסטע פייגן און אינמיטן איז דא א שטיקעלע חרס, דאס איז שוין אזוי אנדערש. אדער ככר ובתוכו מעות, א חלה, דו עפענסט די חלה און אינעווייניג די חלה טרעפסטו געלט, דארפסטו שוין אויסרופן. ר' שמעון בן אלעזר אומר, כל כלי אנפוריא, יעדע כלי אנפוריא, א, די גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס איז א כלי אנפוריא, וואס? דער רש"י זאגט בגמרא מפרש. איז אין חייב להכריז, דארפסטו נישט גיין אויסרופן, אויכעט הפקר. לאמיר צונעמען שטאטעלעך די משנה. זאגט די הייליגע גמרא מצא פירות מפוזרין, אויב מען טרעפט אויסגעשפרייטע פרוכט קענסטו עס נעמען. פרעגט די גמרא וכמה, ווי ווייט דארף עס זיין אז עס זאל הייסן אויסגעשפרייט? אמר ר' יצחק, אויב דו טרעפסט א קב, קב איז א מאס, אין א סאה איז דא זעקס קב, א קב איז א מאס, א קב, א קב פרוכט אין א שטח פון ד' אמות, דאס הייסט אויסגעשפרייט, אבער אויב די קב איז אויסגעשפרייט אין ווייניגער ווי ד' אמות, דאס הייסט א מענטש האט זיך אוועקגעלייגט דא, און א מענטש וויל עס באלד קומען אויפנעמען. איז פרעגט די גמרא פארשטייט נישט היכי דמי, אי דרך נפילה, אויב איז עס אראפגעפאלן פונעם בעל הבית ער ווייסט אפילו נישט אז עס איז אראפגעפאלן פון אים, איז דאך אפילו טובא נמי, אפילו לאמיר זאגן, אין ארבע אמות איז דא מער ווי א קב, איז דאך עס אויך ייאוש, ער ווייסט דאך אפילו נישט ווי עס צו גיין אויפנעמען. ואי דרך הניח, אויב מען זעט מען האט עס אוועקגעשטעלט אויף א וועג וואס מען וויל עס קומען אפנעמען, איז דאך אפילו בציר מכור נמי לא, עפעס שטימט נישט דא. אמר רב עוקבא בר חמא, די משנה רעדט נישט פון א געהעריגע סארט אבידה, די משנה רעדט דא במכנשתא דבי דרי עסקינן, די משנה רעדט זאגט רש"י בשעת אסיפת גרנות, א פלאץ וואס מען נעמט צאם די גרנות וכאן דשן בעליהן ונשאו את העיקר, זיי האבן שוין אהיימגעטראגן רוב פון די. פון די וואס מ'האט געדרעשט דארט, איז קב בד' אמות דנפיש טירחייהו, ס'איז זייער שווער עס גיין צאמצונעמען, לא טרח איניש גייט זיך דער מענטש נישט מטריח זיין, ולא הדר אתי ושקיל להו, ער גייט נישט צוריק קומען עס נעמען, אפקוריה מפקר להו, במילא קומט אויס, נחמן, אז דו טרעפסט א קב בארבע אמות במכנשתא דבי דרי, קענסט עס נעמען, ס'איז הפקר. בצר מהכא, טרח והדר אתי ושקיל להו, עט ער יא קומען און עס גיין צאמנעמען, במילא ולא מפקר להו. ממילא קענסטו עס נישט נעמען. אז מ'רעדט שוין פון קב בד' אמות בעי רבי ירמי' חצי קב בשתי אמות מאי? איז דווקא קב בד' אמות פרוכט? און וואס איז א חצי קב בשתי? לייגטס אוועק ענקערע טעלעפאונס. בשעת מ'זיצט אין בית מדרש זאל מען זיצן מיט דרך ארץ. קב בד' אמות טעמא מאי פארוואס זאגסטו אז א מענטש איז עס מפקיר משום דנפיש טירחייהו ווייל ס'איז צו ווייט אויסגעשפרייט? ממילא קומט אויס חצי קב בב' אמות, בשתי אמות, נחמן כיוון דלא נפיש טירחייהו לא מפקר להו, או ניין, דילמא ווייל די גאנצע טעם איז משום דלא חשיביה, א קב וואס איז אויסגעשפרייט אין ד' אמות איז אים נישט גענוג חשוב צו גיין זיך מטריח זיין, קומט דאך אויס וחצי קב בשתי אמות איז איז נאך ווייניגער איז כיוון דלא חשיביה איז ווייטער מפקר ליה. איך האב נאך א קשיא, וואס טוט זיך קביים? די גמרא גייט באלד ענטפערן איין תירוץ אויף אלע קשיות, אז מען ווייסט נישט, תיקו. כ'האב נאך א שאלה. קביים, וואס מיינט קביים דוד משה? צוויי קב בשמונה אמות מאי. און די גמרא מסביר די שאלה, צי קב בד' אמות טעמא מאי פארוואס איז מען עס מפקיר? משום דנפיש טירחייהו ווייל ס'איז א שווערע טרחה אין ד' אמות אויסשפרייטן איז דאך כל שכן קביים באכט אמות כיוון דנפישא טירחייהו טפי דאך זיכער מפקר להו או נחמן דילמא משום דלא חשיביה קב בד' אמות דלא חשיביה וקביים בשמונה אמות כיוון דחשיביה איז דאך מער איז לא מפקר ליה. וואס זאגסטו צו דעם? ער האט נאך א ספק. קב שומשמין, סעסעמי סידס, קב שומשמין. ער טרעפט א קב סעסעמי סידס, שומשום, בד' אמות מאי. צי זאגסטו די ספק איז, וואס איז די ספק? צי זאג איך קב בד' אמות, דו האלטסט מיט? וואס האסטו א טעלעפאן? כ'האב דיך יעצט געזאגט אוועקלייג די טעלעפאנס. איך וויל עס נישט אוועקנעמען. נישט דא קיין טעלעפאן ביים שיעור. נישט דא אין בית מדרש קיין טעלעפאן. קב בד' אמות טעמא מאי, קוק אריין אין די גמרא. האסט נישט קיין גמרא? קוק אריין אין די גמרא. אשר לאז אים אריין קוקן אין די גמרא. חיים שלמה קוקט אריין, קוק אריין מיט אשר. חיים שלמה קוק אריין מיט אשר, דו קוק אריין מיט אים. צי זאג איך קב בד' אמות טעמא, פארוואס קב בד' אמות נפתלי? זאג איך אז וואס? למה קב בד' אמות הפקר משום ד משום דלא חשיבא, שומשמין דאך א טייערע זאך, סעסעמי סידס איז אלעס אין ארץ ישראל איז סעסעמי סידס, לא מפקר להו, או אפילו די קיפעלעך די ראגעלעך אלעס, או דילמא ניין, כי משום דנפיש טירחייהו, וויבאלד ס'איז א שווערע זאך אויפצוהייבן פרוכט אין ד' אמות, כל שכן שומשמין, סאך א שווערע זאך צו גיין צאמצונעמען שומשום, כיוון דנפיש טירחייהו מאי מפקר להו, כ'האב נאך א ספק. קב תמרי בד' אמות, א קב טייטלען אין ד' אמות, אדער קב רימוני בד' אמות, א קב מילגרוימען. צי זאג איך אז תבואה קב בד' אמות טעמא מאי פארוואס ביסטו מפקיר משום דלא חשיבא דאך קב תמרי בד' אמות וקב רימוני בד' אמות נמי כיוון דלא חשיבא מפקר להו או דילמא ניין כיוון דנפישא טירחייהו ס'איז שווער אויפצוהייבן וקב תמרי בד' אמות וקב רימוני בד' אמות כיוון דלא נפיש טירחייהו לא מפקר להו מאי תיקו און מיט דעם מיר ווארטן תשבי יתרץ קשיות ואבעיות, משיח זאל קומען צו ענטפערן די קשיות. דא הייבן מיר אונז אן א שיינע סוגיא וואס עטס געדענקט זיכער פון די קינדווייז אן. לאמיר דיך פרעגן א שאלה, אז דו ביסט דיך מייאש פון א זאך, וואס געשעט מיט די זאך? ס'ווערט הפקר. די פעדער באלאנגט פאר מיר, קוקט אהער. גיי אביסל שטאט גיין אנהייב ווייל כ'גיי דא האבן צוויי בלאטן פון קשיות און תירוצים. די פעדער באלאנגט פאר מיר, דו אז דו נעמסט עס ביסטו א גנב. אבער אויב ס'איז, כ'האב עס פארלוירן און איך טראכט איך וועל עס שוין קיינמאל נישט טרעפן, כ'האב מיך מייאש געווען, וואס ווערט די פעדער? הפקר. סאו אז איינער הייבט עס אויף איז ער עס קונה. וואס טוט זיך? כ'האב פארלוירן א זאך, איך ווייס אפילו נישט אז איך האב עס פארלוירן. ווען איך גיי געוואר ווערן אז איך האב עס פארלוירן, דעמאלטס גיי איך מיך מייאש זיין. ייאוש שלא מדעת. נאכאמאל. איתמר האמיר געלערנט, קוקט אריין אין די גמרא. י דף כ"א עמוד ב'. יאוש שלא מדעת. קוקט אריין אין רש"י אויבן דף כ"א עמוד ב'. דבר ששמו יאוש לכשידע שנפל ממנו. ווען איך וועל עס ווען איך גיי וויסן אז איך האב עס פארלוירן, איך טראכט נע, איך קען שוין סייווי נישט טרעפן. אבער וכשמצאו עדיין לא ידעו הבעלים שנפל ממנו. ווען דו האסט געטראפן די פען האב איך נאכנישט געוויסט אז כ'האב עס פארלוירן. וואס איז די הלכה? האסט עס קונה געווען? ס'איז הפקר? למעשה יעצט האב איך מיך נישט מייאש געווען, אבער למעשה יעצט ווייס איך נישט אז איך האב עס פארלוירן. וואס זאגסטו? מ'קען זאגן אזוי, קען נישט? מ'קען זאגן, אביי זאגט לא הוי יאוש. און דו ביסט, דו קענסט שוין די גמרא פון אלס קינד, יא? סאו דו ווייסט אז ווי אביי און רבא קריגן זיך ווי וועם פסק'נט מען? ווי רבא. הערטס אויס, געדענקט עס פאר די גאנצע לעבן. ווי אביי און רבא קריגן זיך, פסק'נט מען ווי רבא. חוץ זעקס פלעצער, יע"ל קג"ם. די יו"ד פון יע"ל קג"ם איז יאוש שלא מדעת. דא פסק'נט מען ווי אביי, אינעווענדיג. אביי זאגט יאוש שלא מדעת אמר אביי לא הוי יאוש. און רבא זאגט הוי יאוש, ס'איז יא יאוש, איז פאר מ'גייט אויסשמועסן די טעמים, גייט די גמרא קודם אוועקשטעלן ווי זיי קריגן זיך, בדבר שיש בו סימן, א זאך וואס האט א סימן, איז דאך כולי עלמא לא פליגי וועט זיך קיינער נישט קריגן אז יאוש שלא מדעת לא הוי יאוש, סאו אויב איינער טרעפט עס, אויב איך האב פארלוירן א פען און שטייט אויף דעם יואל ראטה. נישטא אזא זאך, ס'נישט דא אזא זאך אז מ'קריגט זיך צו יאוש שלא מדעת איז יאוש, אוודאי לא הוי יאוש. און ואף על גב דשמעיניה דמייאש לסוף, אפילו צו מיר הערן אז די מענטש רופט זיך אן איי וויי ליה לחסרון כיס, דאס איז דאך יאוש, זאגט רש"י, כללא דיאוש כגון דאמר איי וויי, שוין א שאד כ'האב עס פארלוירן, וויי ליה לחסרון כיס, דגלי דעתיה שנואש מהן, ער מגלה דעת, וועל איך אויכעט זאגן לא הוי יאוש, און דער וואס טרעפט עס מוז עס צוריק געבן, ווייל דכי אתא לידיה ווייל ווען עס איז אנגעקומען צו זיינע הענט, באיסורא הוא דאתא לידיה, ווייל ס'איז דאך א זאך וואס, שטייט דאך מיין נאמען יואל ראטה, איך גיי מיך נישט מייאש זיין אויף דעם, שטימט? דלכי ידע דנפל מיניה, לא מייאש, מימר אמר ער זאגט סימנא אית לי בגויה, יהבינן סימנא ושקילנא ליה. סאו נאכאמאל, א זאך וואס ס'האט א סימן, און דו האסט געטראפן ווען ס'איז נאך געווען יאוש שלא מדעת האלט יעדער אז וואס? אפילו ער האט זיך צום סוף מייאש געווען נחמן, זאג איך אז וואס? דארפסט צוריק געבן. בזוטו של ים אויכעט, אויב לאמיר זאגן ס'קומט אן א גאנצע ים ושלוליתו של נהר, אף על גב דאית ביה סימן, אויכעט זאג איך רחמנא שרייה, אזוי ווי מ'וועט שוין שפעטער זעהן, כדבעינן למימר לקמן, שפעטער וועט מען זעהן אז ס'נישט דא אזא זאך איינמאל אז יע אז קיינער קען נישט אנקומען צו דעם, און דו האסט עס געכאפט, דעמאלטס גייט נישט אן די גאנצע זאך פון השבת אבידה. געדענקסט די הלכה? א וואסער האט עס אוועקגענומען פון יעדעם איינעם. נאר וואס דען כי פליגי ווען קריגן זיך אביי ורבא דבר שאין בו סימן. אביי זאגט לא הוי יאוש פארוואס איז עס נישט קיין יאוש? אנטשולדיגט פארוואס איז עס נישט קיין יאוש? ווייל ער ווייסט אפילו נישט ער האט עס פארלוירן דלא ידע דנפל מיניה במילא קענסטו עס נישט קונה זיין. רבא זאגט למעשה דלכי ידע רבא אמר הוי יאוש ווייל דלכי ידע דנפל מיניה מייאש מימר אמר וועט ער טראכטן סימנא לית לי בגויה מהשתא הוא דמייאש במילא זאג איך אויף למפרע יאוש סימן פ מ ג פ פ מ ג ש מ מ ק ג ט י ק ק ס איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען עלף צוועלף פופצן קשיות גייט זיין פון איינעם אויפן צווייטן, און מ'עט זעהן נאכדעם וויאזוי מ'פסק'נט, זאגט די הייליגע גמרא תא שמע, איך האב א ראיה צו רבא אז יאוש שלא מדעת איז יאוש, שטייט אין די משנה פירות מפוזרין, אז מ'טרעפט אויסגעשפרייטע פרוכט מעגסט עס אהיים טראגן, רבונו של עולם הא לא ידע דנפל מיניה, דער מענטשן וואס האט עס פארלוירן האט דאך אפילו נישט געוואוסט אז ער האט עס פארלוירן, זעה איך פון דא אז יאוש שלא מדעת. הוי יאוש, ענטפערט די גמרא ניין,. ענטפערט די גמרא האמר רב עוקבא בר חמא מ'האט דאך שוין פריער איינגעזעצט אז דא רעדט מען נישט פון פרחים וואס מ'האט פארלוירן, דא רעדט מען במכנשתא דבי דרי עסקינן, מ'רעדט דא פון א פלאץ וואס מ'דרעשט, און די בעלי בתים האבן אהיים געטראגן די עיקר תבואה און זיי האבן איבערגעלאזט די פירות, דאבידה מדעת הוא, נישט ס'איז אראפגעפאלן, ער האט עס מדעת אהינגעלייגט און ער וויל נישט צוריק גיין עס נעמען, ער איז זיך מייאש לכתחילה, נישט אז ס'איז שפעט. א נייע קשיא, דו וועסט מיר אלץ זאגן די סימנים הערסט? די פ' איז פירות מפוזרים, יעצט מיט די מ', תא שמע, שטייט אין די משנה מעות מפוזרות, אז דו טרעפסט אויסגעשפרייטע געלט, דאס איז דאך נישט געווען ביי א פלאץ ווי מען דרעשט, דאס מיינט דאך פארלוירענע געלט, הרי אלו שלו. איז דאך א קשיא אויף אביי, אמאי הא לא ידע דנפל מיניה, איז דאך עס יאוש שלא מדעת, און אז דו זאגסט פארן טרעפער אז דו מעגסט האלטן די געלט, מיינט א יאוש שלא מדעת, הוי יאוש, זאגט די גמרא התם נמי כדרב יצחק, איך וועל דיר ענטפערן אזוי ווי רב יצחק זאגט, ווייל רב יצחק זאגט אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה, וויפיל מאל א טאג ציילסטו איבער דיין געלט? וויפיל מאל ציילסטו איבער דיין געלט שמילי וואס דו האסט נישט? אזוי איז עס א מענטש לייגט אריין די הענט אין טאש און ער קוקט נאכאמאל, קוקט נאכאמאל איין סינגל, וויפיל האסטו? קוקט נאכאמאל איבער זיין בר מצוה געלט, קוקט עס נאכאמאל איבער, במילא האסט דאך שוין גלייך געזען אז דו האסט פארלוירן דא געלט, האסטו דיך מייאש געווען, וועגן דעם זאגט מען הרי אלו שלו. כ'האב נישט קיין קשיא דא אויף אביי. זאגט די הייליגע גמרא הכא נמי אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה ושעה, דאס איז די מ'. ווייטער וואס איז די פ' מ'? ג' תא שמע עיגולי דבילה. שטייט אין די משנה וככרו של נחתום הרי אלו שלו. נו וואס וועסטו ענטפערן דא? ס'איז נישט אדם עשוי למשמש בכל שעה, ס'נישט קיין געלט. און ס'איז אויך נישט דא ביי ביי מכנשתא דבי דרי. זעסט דאך אמאי הרי אלו שלו ואמאי הא לא ידע דנפל מיניה התם נמי אגב דיקיריה ס'איז טייערע זאכן עיגולי דבילה אין די פלעגט זיין א חשוב היינט ווייסט ווער ס'קוקט אויף פייגן ס'איז נישט קיין אייטעם בכלל וואס מ'קויפט הא? כ'הער נישט? א וואס? וואס? דיקיריה? כבד משא, ביסט גערעכט, דיקיריה איז אז ס'וועגט, במילא ווייסט ער גלייך בשעת ס'איז אראפגעפאלן אז ס'איז אים פארלוירן געווארן, מידע ידע בהו האט ער זיך מייאש געווען, כ'האב ווייטער נישט קיין ראיה צו רבא, כ'האב נישט קיין קשיא אויף אביי. תא שמע, וואס איז דאס? שין לשונו של ארגמן, הרי אלו שלו, נו דאס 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 איז נישט אז ס'וועגט, און נישט אז ס'דרעשן, און נישט משמש בכל שעה ושעה, און דו זאגסט ער קען אהיים גיין מיט דעם לשונו של ארגמן הרי אלו שלו, א קשיא אויף אביי, יאסי. פארוואס הא לא ידע דנפל מיניה, ענטפערט די גמרא התם נמי אגב דחשיבא וויבאלד ס'איז א טייערע זאך ס'איז חשוב, זאג איך אז וואס ממשמשי ממשמש בהו, קוקט ער אלץ קוקן צו ס'איז דא, וכדרב יצחק די זעלבע סברה פון געלט. גייט די גמרא יעצט ברענגען א נייע תא שמע המוצא מעות בבתי כנסיות ובתי מדרשות, ביז אהער האט מען געהאט די קשיות פון די משנה, יעצט לאמיר גיין צו א ברייתא, א מענטש טרעפט געלט אין בית מדרש, נו, בכל מקום שהרבים מצויין, יעצט וועסטו האבן די אלע שאלות, פורים, ס'טוט זיך, מענטשן טרינקען זיך אן, ער גייט נאך געלט, פלוצלינג מען טרעפט דא געלט, מען טרעפט דארט געלט, וואס טוט מען מיט דעם? א מענטש טרעפט געלט אין בית מדרש, בכל מקום שרבים מצויין שם הרי אלו שלו, קענסטו נעמען די געלט פאר דיר, מפני שהבעלים מתייאשין מהן, א מענטש איז זיך מייאש, נו רבונו של עולם, א קשיא אויף אביי, והא לא ידע דנפל מיניה, ער ווייסט דאך נישט אז ס'איז בכלל אראפגעפאלן פון אים, ווי איז ער זיך מייאש? אמר רבי יצחק, אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה. פרעג מיך נישט פארוואס די גמרא דארף פרעגן די קשיא, ווייל רבי יצחק'ס תירוץ איז אויף די קשיא פון די ברייתא. מ'האט קודם געפרעגט פון די משנה, האט מען אויך כדאמר רבי יצחק. דא, יא, שטימט? הא? תוס' פרעגט, בכלל וואס דארפסטו פרעגן די קשיא, שוין, וועסטו קוקן אין תוס'. זאגט די הייליגע גמרא תא ש, ווי האלט מען? פ מ ג ש מ? נאך א מ. תא שמע מאימתי כל אדם מותרין בלקט, דו ווייסט ווען דו האסט א פעלד אין ארץ ישראל, אין לוזר אריה, און דו שניידסט אפ דיין פעלד דארפסטו איבערלאזן פאה, אויכעט לקט. ווי לאנג דארף איך לאזן די פאה און די לקט? ווען קען איך עס, ווען קען איך שוין פארמאכן? ווען קען מען גיין ווייטער? ווען קען איך נעמען פאר מיר? מאימתי כל אדם מותרין בלקט, משילכו בו הנמושיות, ווען די נמושיות זענען שוין געווען דא, ווער זענען די נמושיות? ואמרינן אונז זאגן מיר דארט אין די משנה מאי נמושיות, אמר רבי יוחנן, סבי די עלטערע עניים דאזלי וואס זיי שלעפן זיך אתיגרא מיט א שטעקן, זיי גייען דאך שטאטעלעך, איז ווען א מענטש וואקט שטאט קען ער טרעפן מער מציאות, סאו אז דו ווייסט אין דיין מח אז אין די פעלד איז שוין די עלטערע מענטשן זענען שוין געווען דארט, גייסטו נישט טראכטן אז דו גייסט נאך ארויסגיין צו די פעלד זוכן מציאות, ווייל די מענטשן וואס וואקן שטאט מיט די שטעקענעס די האבן שוין גוט, די האבן שוין אויפגעהויבן אלע מציאות פון די ערד, אלע לקט שכחה פאה, ביז אלע עניים זענען זיך מייאש, סאו פון דעמאלטס און ווייטער ווערט עס הפקר, קען שוין דער בעל הבית נעמען די לקט שכחה פאה פאר זיך. נאך א פשט, ריש לקיש זאגט, דאס איז לקיטה בתר לקיטה. דאס איז, אסאך מאל גייען די עניים צוויי חבורות איינס אונטערן צווייטן, במילא אז צוויי גרופעס זענען שוין דא געווען, איז דאך יעדער מייאש. נו, ואמאי, פרעגט די גמרא, וויאזוי זאגסטו ס'ווערט הפקר? נהי דעניים הכא מייאשי. די עניים פון קרית ברסלב ווייסן אז דא זענען שוין געווען גרופעס, אבער די עניים פון מאנטיסעלא ווייסן דאך בכלל נישט אז דא זענען שוין געווען נמושיות, איז דאך עס איכא עניים מדיקתא אחרינא דלא מייאשי. וויאזוי קענסטו זאגן אז ער דער בעל הבית מעג שוין נעמען אז ס'הפקר? אלא מאי מוז איך זאגן יאוש שלא מדעת. אז ווען די עניים אין מאנטיסעלא וועלן געוואר ווערן אז דא איז שוין געווען נמושיות וועלן זיי זיך מייאש זיין ממילא אפילו יעצט. שטימט? א גוטע קשיא? זאגט די גמרא מ'קען דיר ענטפערן כיוון דאיכא עניים הכא איז הנך מעיקרא אייאשי מייאש נישט אז ס'איז יאוש שלא מדעת. די עניים פון מאנטיסעלא ווייסן שוין לכתחילה אז די זאכן פון ליבערטי גייט פאר ליבערטי. איך דארף נישט טראכטן די בית התבשיל שיקן אהער אויכעט. במילא איז נישט אלץ נישט אלץ יאוש שלא מדעת, ס'איז יאוש מעיקרא. ואמרי עניים דהתם מלקטי ליה. ווי האלט מען יעצט נחמן? קוף? ניין. שוין געהאט די קוף. יעצט איז די קוף? קציעות, זייער פיין, תא שמע, קציעות בדרך, הער א משנה מסכת מעשרות, מצא קציעות בדרך, א מענטש האט געטראפן פארטריקענטע פייגן אויפן וועג, אפילו בצד שדה קציעות וואס קען זיין אז ס'קומט פון די פעלד, אדער וכן אזוי אויך א תאנה, א פייגן בוים, הנוטה לדרך וואס בייגט זיך ארויס אויפן ווי מ'וואקט, ומצא תאנים תחתיה מ'טרעפט פייגן אונטער, און מותרות קענסטו עס נעמען. מותרות משום גזל, ס'איז נישט קיין גזל, פארוואס? ווייל די בעלי בתים זענען זיך מייאש, ופטורות מן המעשר, פירות הפקר איז פטור פון מעשרות. די זעלבע זאך איז בזיתים ובחרובים, דארט איז ער זיך נישט מייאש איז אסור. נו איך פארשטיי נישט וואס גייט פאר בשלמא רישא לאביי לא קשיא, איך פארשטיי זייער פיין די רישא אז דאס וואס די משנה לאזט נעמען קציעות און תאנים, ווייל אגב דחשיבי. ממשמש בהו, וויבאלד ס'איז חשוב איז ער אלץ בודק, במילא האט ער זיך מייאש געווען, תאנה נמי, מידע ידיע דנתרי, ער ווייסט לכתחילה אז ס'פאלט אראפ פייגן, איז ער זיך מייאש. אלא סיפא לרבא קשיא, ווייל דו זאגסט מיך אז בזיתים ובחרובים אסור, זיתים וחרובים אפילו ס'פאלט טאקע נישט אראפ, אבער ווען ער גייט געוואר ווערן. גייט ער דאך זיך מייאש זיין, נו רבא טענה'ט דאך יאוש שלא מדעת, הוי יאוש, אמר רב אבהו שאני זית הואיל וחזותו מוכיחה עליו, א מענטש איז זיך נישט מייאש פון דעם, וויבאלד מען קען קלאר זען פון וואסערע בוים ס'קומט, ואף על גב דנתרי זיתי, מידע ידיע דוכתא דאיניש איניש הוא, מען ווייסט קלאר אז ס'קומט פון דעם בוים ממילא איז נישט דא קיין ייאוש. כולי זאגט רש"י כולי עלמא ידעי דידי נינהו ולא הפקר ולא ולא שקלי להו. דעמאלטס פרעגט די גמרא אי הכי אפילו רישא נמי פארוואס איז די משנה מתיר צו נעמען קציעות מיט תאנים אמר רב פפא תאנה איז א אנדערע מעשה ווייל עם נפילתה נמאסת ווען ס'פאלט אראפ ווערט עס צושמעשט ס'ווערט נמאסת ממילא ס'איז אים נישט חשוב איז ער עס מפקיר. על כל פנים אונז האלט מיר דא אינמיטן א גוטע סוגיא פון יאוש שלא מדעת ברוך השם אונז האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא הייליגער רבי האט געשריגן געוואלד זייט אייך נישט מייאש נישט דא אזא זאך ווי יאוש און. אז א מענטש איז זיך מייאש, דארף ער וויסן אז ס'איז נישט דא קיין ייאוש. דער רבי זאגט ס'איז נישט דא קיין ייאוש. קיין ייאוש איז נישט פאראן. קענסט יעצט אנהייבן, דו ווילסט נישט. ווילסט נישט. עצבות און מרה שחורה זיך מתגבר אויף א מענטש. מע, פון מיר וועט שוין גארנישט זיין, עה, איך וועל שוין נישט זיין סוקסעספול, עה, איך בין א פעלער, עה, א ערליך איד קען איך שוין נישט זיין, עה, די צדיקים זענען געבוירן צדיקים, די צדיקים האבן קיינמאל נישט פוגם געווען, איך. קיצור, ס'גוט, ס'גוט. פארוואס זאגסטו ס'גוט? דו קענסט אויך זיין א צדיק, זיי דיך נישט מייאש, געוואלד, זיי דיך נישט מייאש. נאך א זאך וואס מוהרא"ש פלעגט רעדן ביי די משנה, אז ס'דא געוויסע חבורות אין ברסלב און אנדערע פלעצער אויכעט, וואס מ'גייט ארום מיט פאות מפוזרות. פלעגט מוהרא"ש זאגן, די משנה רעדט נאר פון פירות מפוזרות. פאות מפוזרות טאר מען נישט גיין, דארף גיין שיינע געמאכטע פאות, אנשי שלומינו פלעגן זען ביים רעבן אזוי, ווען דער רבי איז אלץ געגאנגען מיט אזעלכע שיינע געמאכטע צוזאמגענומענע פאות, און ווען ער איז ארויס פון שטוב האט ער זיך נאך האט ער זיך נאכאמאל געמאכט אביסל וואסער, צוזאמגענומען די פאות, אונז פלעג מען זען ביי מוהרא"ש ווען ער האט געוואשן די הענט, רעדט נישט ווען מען וואשט די הענט פאר ברויט, דעמאלטס דארף מען זיך גלייך אפטריקענען א האנטוך, מען וואשט די הענט פאר פאר דאווענען, שחרית מנחה מעריב, מען וואשט די הענט פאר בית הכסא, די הענט איז נאס, פיין, זיך נאכאמאל צוזאמנעמען די פאות, אויפפרישן, אויפפרישן נאכאמאל, שיין מסודר, אנגעטון שיין, און זיך נישט מייאש זיין, און זיך נישט מייאש זיין, וויסן אז מען קען פון יעצט זיין א צדיק, איי די צדיקים, פרעגט מיר א אינגערמאן, א אינגערמאן קומט. האט אזוי געוויינט, אזוי געוויינט, אזוי געוויינט, איך וויל מאכן וידוי דברים, זאג איך לאז, די צדיקים זענען געווען צדיקים, מוהרא"ש און די צדיקים, אבער וואס וועט זיין מיט מיר, איך ווייס מען קען תשובה טון, אבער איך ווייס נישט, זיי האבן קיינמאל נישט פוגם געווען, קיינמאל נישט, זאג איך אים, נו, וועסטו זוכה זיין צו א העכערע מדריגה פון די צדיקים, גלייבסט מיך, גלייבסט אין די מאמר חז"ל? דו גלייבסט במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד? גלייבסט נישט אין דעם. כ'ווייס איך וויל זיין א צדיק, זיין א צדיק און קען נישט טון די פלעינע זאכן פון אויפשטיין צופרי און גיין אין מקווה און דאווענען און לערנען, איך וויל זיין א צדיק. זאג איך דאס טוט א צדיק, ער שטייט אויף צופרי און ער דאווענט שחרית מנחה מעריב מיט מנין און ער כאפט א מקווה, יא אבער איך וויל זיין א צדיק, די צדיקים האבן קיינמאל נישט געזינדיגט און איך האב שוין געזינדיגט, וועסטו זיין העכער פונעם צדיק נאך. וועסטו זיין העכער פונעם צדיק, אבער א מענטש איז מיואש, דאס איז די סוגיא פון יאוש שלא מדעת, יאוש שלא מדעת, חזיר טרייף, נישט דא קיין יאוש.